Nrov zoo zaum ces zaum no noj txiv thiab tsom iav xwb. Lub txiv no saib ntxim ntxim qab tiam sis noj no nws puas qab ne. Ncas qaub li. Tej mas ntxim qab thiab plaws tiam sis cas noj no qaub ne. Ces cov no yog cov txiv npauj npaim uas qab qab, cas yus noj no qaub ne. Qaub, qaub ua luaj li ne. Noj tag no cov qab thiab lauj. Cov tau ib ntus no yus phem luaj li lawm ne. Yus phem li no yus niag thaub mam li tsis hlub yus lawm ho. Yuav mus nrhiav dab tsi? Ntshe yus phem li no ces ntshe yus tus thaub yuav tsis hlub yus li lauj. Ces yus yuav tau mus yuav lawv cov tshuaj uas tom lub lab tod coj los siv kom yus zoo zoo nkauj li luag tej thiab ho, yus tus thaub thiaj li nyiam yus ho. Yog lawm yuav mus noog saib lawv puas muaj cov tshuaj twg ua tau yus zoo zoo nkauj ces yuav coj los ua yus zoo nkauj thiab. Phem dhau ces mus yuav tshuaj los ua zoo nkauj tso. Nyob tsev xwb los niam ntxawm? Tuaj los niam hlob, los tsev zam os. Kuv tuaj, los kuv nqa tau tuaj wb zaum no. Kuv xav tuaj nrog koj tham me ntsis na has. Muab tau no zaum niam hlob. Li ntawd. Niam ntxawm, kuv xav tuaj nrog koj tham tso me ntsis ntawd uas pom koj siv koj cov tshuaj tsuas tau koj zoo zoo nkauj thiab koj tus txiv hlub hlub koj es kuv xav tuaj noog koj seb koj puas muaj cov uas zoo zoo nkauj li ntawd es kuv coj mus ntsuas seb kuv lub plhuav tej no puas dawb puas zoo nkauj li koj es kuv tus txiv puas nyiam kuv na has. Yog koj muaj thiab no koj muab rau kuv saib saib yom. Os niam hlob, nim no koj tus txiv neb yog tab tom ntsib txoj kev zoo li ko los yog li ntawd ces kuv mam li qhia koj hais tias yog kuv siv cov twg kuv thiaj li zoo nkauj thiab kuv tus txiv thiaj li hlub hlub kuv mas niam hlob. Kuv los siv ob lub no xwb os niam hlob, ob lub no ces yus coj mus ntsuav thiab yus ntsuav txhua hnub thiab yus muaj lub plhu yug dua me nyuam lawm ces muaj muaj hiav ces koj nrog kuv yuav lub pleev hiav uas nyob ntawm no coj mus siv thiab na. Lub pleev hiav no ces nws siv tau kom yus nti hiav zoo zoo thiab ho lub no ces yog yus lub kws yus coj mus ntsuav muag ib tag kis los ntsuav ib hmo los ntsuav kom yus lub plhu thiaj li tshiab thiab nws thiaj li tsis muaj tej cov khib nyiab ntawd los ntawm yus lub plhu ces yus thiaj li zoo nkauj nawb niam hlob. Ib npaum li no ces pheej yig thiab os. Yog koj xav hais tias yus xav kom zoo nkauj no ces yus yuav coj mus siv tau mas niam hlob. Niam hlob, li ntawd ces yog koj saib yog koj nyiam ces koj nrog kuv yuav ob lub no coj mus siv os. No koj saib saib mas niam hlob. Ub los niam ntxawm, koj txawm yog siv cov no ntag. Ub, koj siv ob lub li no tas xwb koj txawm siv zoo nkauj li ko. Es kuv pom koj muag ces muaj neeg coob coob rau koj yuav thiab lawv hais tias koj cov no es nws muaj lub tes no zoo tshaj plaws no, nraum no los muaj ib lub, ho hauv no los muaj ib lub thiab no yog tes coob haj zam los. Ub, zoo kawg yog li ces ntshe kuv nrog koj yuav ob lub no coj mus siv kom kuv thiaj li zoo nkauj thooj koj. Ces nyob koj mas nyob, kuv coj mus siv saib, kuv siv kiag peb lub hlis li koj hais saib nws puas zoo npaum li ntawd kuv mam li tuaj xyuas koj dua, zoo thiab tsis zoo kuv mam li hu rau koj na. Koj mas nyob niam ntxawm, kuv mus tsev os, koj twb muab tshuaj rau kuv ces kuv mus tsev na. Niam hlob, li ntawd ces koj yuav ob lub no ces muab kuv nruab hnab. Os, tos koj muab nruab rau. Li ntawd ces na, koj muab nruab hauv hnab kuv mam li nqa kuv mam li mus. Koj coj mus siv yog zoo no koj ho qhia rau koj cov phooj ywg thiab es mam rov qab tuaj nrog kuv yuav coj mus siv dua. Ob lub li no pheej yig thiab nws siv tau zoo tshaj plaws li niam hlob, kuv lub yog kuv siv ob lub no xwb os na. Koj nruab tawm ces li ntawd ces kuv nqa kuv mus tsev lawm na. Ces kuv mus kuv siv tau zoo no kuv mam li rov qab tuaj. Li ntawd ces koj coj mus siv os niam hlob, koj siv qhov twg tsis tau paub thiab tsis tau paub siv los koj hu rau kuv, kuv mam li qhia rau koj siv, yog mus ib hnub koj siv tau zoo lawm los ho tuaj qhia rau kuv os. Li ntawd kuv mus lawm na. Ub, tau ib ntus no, yuav tus niam ntxawm ntawd cov tshuaj los siv siv zoo li yus zoo nkauj ntau tsawg lawm xwb kiag. Yus rau yus txawm ib mas yus haj yam nyiam yus thiab, tau mus ua nws tsaug as. Li ntawd ntshe nkim nws lub zog uas qhia qhia yus ua zoo nkauj ho. Laj laj nyob tsev li thiab zoo nkauj ces ntshe mus ua nws tsaug tso. Ub, niam hlob, koj rov qab tuaj los? Ua cas koj nyuam qhuav coj mus siv tau peb hlis no xwb es koj zoo nkauj luaj li lawm na niam hlob. Lub tsev niam ntxawm, kuv tuaj koj txhaj hais tias koj muab koj cov tshuaj tau rau kuv zoo zoo nkauj thiab kuv tus txiv rov qab hlub hlub kuv lawm. Tsis ua li cas niam hlob, kuv los qhia rau cov niam tsev txhua tus ua zoo nkauj kom yus mus qhov twg los yus tsis txaj muag rau yus tej phooj ywg thiab kom yus tus txiv thiaj li nyiam yus thiab saib yus muaj nqis tshaj xwb os. Li no xwb kuv mus tsev na.